sebenarnya bukan aslinya ya, kepalanya bukan kayak gini nih, aslinya itu bagus tapi sudah rusak. Akhirnya saya solder ya kayak gini nih, bisa lumayan lah, bagus, kita bisa digoyang-goyang juga bisa, tapi masih belum kering ya. Mohon maaf, ini saya bisa putar dulu, nanti ini bisa diputar 36 putar aja ya. Sekarang juga ada rusak, juga sama ini ada rusak. Ini saya udah bikin tadi saya tidak videoin, tapi udah jadi. Sebaiknya rusak juga dibuat level di dinding atau di mobil bisa. Saya solder juga sama di solder.
telah saya buat tiga tripod ya. Ada yang tripod yang panjang sama yang pendek itu. Satu buat foto, satu buat nempel di dinding atau mobil ya. Juga ada yang buat tripod ini nih di belakang saya. Nah, setinggi itu dia. Ya. Sekarang tiga udah jadi. Jadi sebaik tiga ini udah rusak semuanya, udah rusak parah. Tuh. Tidak bisa lagi. Dan sekarang sudah bisa digunakan buat konten ya. Oke, sampai jumpa. See you. Terima kasih. See you.